stadzy, nie idzie stadzy, skadzy idziesz. No idź. Odpowiedzieć na hombiki na śmikalku, pochodzimy na śmikalku. Stadzy kukaj, stadzy idź. No idź. Nie bój się, idź. Idź, mama prejdzie, idź pomali. Jej, jak śna ona. Ashley. Tam śmikalka chore. Chcesz iść na śmikalku? No idź. Ashley. Tu pod. Chore. Odbudzę cię do gulko się bawić. Pod. No idź chore. Pod stadzy, nie idzie stadzy, skadzy idziesz. No idź. Odpowiedzieć na hombiki na śmikalku, pochodzimy na śmikalku. Stadzy kukaj, stadzy idź. No idź. Nie bój się, idź. Idź, mama prejdzie, idź pomali. Jej, jak śna ona. Ashley. Tam śmikalka chore. Chcesz iść na śmikalku? No idź. Ashley. Tu pod. Chore. Odbudzę cię do gulko się bawić. Pod. No idź chore. Tam sobie palę idź. Idź. Potem tam jeszcze. Tam palę behać, pod. Daj ruczku. Daj. Ideme stadzy chore. Kukaj. Stadzy idziesz chore. Kukaj, patrz. No idź chore. Mama z tobą pójdzie, patrz. Raz. No, sikomnie. Jaj, to gdzie przyszła ona? Kukaj, jak szumnie. Mali, no idź. Tu palem, kukaj, tu. Tam idziesz, no idź. Jej! O! Ashley. Krasnie tu, nie? Ślipać. Szumnie, nie? No idź. Daj ruczku, mamo. No idź. Daj. Nie pospadniesz, tylko spadniesz. Tu, poz, mam. Patrz, dzieci małe, patrz. Nie bój, patrz tu. No idziesz. Widzisz? Tak. O! Sikomnie. O! Kukaj. Chlapczyk. Gdzie tam? Jej! No idź tam. Idź, kukaj. No idź. Idź, mama idzie z tobą, no idź.
Idź, nie bój się, pasza Melanka. Idziemy tam. No idź, śmigniemy cię, idź, mama idzie z tobą. Pary, możemy iść, mama może iść. No idź. I mama idzie, idź. No idź. Siko mnie. Siko mnie. Rychlo. Patrz tu. Меркуй! Nie, bo idź! Jaj! O, daj! To kto tam pisze? Pomyla. Preszowe. Ale krasnie tu. No idź. Przejdziesz, mama? Nie znam, czy przejdzie mama. Jeśli przyszła mama. No idź. Tak. O! Ci wolę. Tu palę. O, jak szumnie. Jaj. Czekaj, mamu. Ty rychlo idziesz. Patrz tu śmikalka, Ashley. Daj ruczku, gdzie to ta śmikalka, to co? To jak przejdziemy chore? To tu, Ashley, musisz przejść. Kukaj, tu chore, idziesz? Tu patrz, Ashley, tu patrz. Tu pali, patrz, daj ruczku, mamoj, chodź. No chodź, chore. Mama co da? Kukaj, śmikalka tu. Kukaj, kavelika. Kieloszy placi 3,50. Ashley, czekaj. Czekaj, mama idzie chore, bo spadniesz, nie chodź, złapaj. Czekaj. No idę się śmigać, chcemy się tu dwoje. To możemy, Amy? Hej. Czekaj, jeśli mama chopa z tobą. Czekaj. Daj ruczku, mamo, czekaj. Tak. Raz, dwa, trzy. Zjechał się dole. Dobre. Jeszcze idziesz. Tu. Chodź tu, Ashley. Dobre, chodź. Chodź, mama się z tobą idzie tu. Jeszcze się nie była. Kukaj tu, chodź. Idziesz tu. Czekaj, idziemy tu jeszcze, chodź. Tu palisz, jeszcze nie była. No idź, spać. Siko mnie. No idź. Tu pali, tak, patrz, chłopczyk tam. O. Jaj. Tu hopaj, pali, tak. O. Jeszcze jedziemy na śmikalku. No idź. Zhore. Daj mamoj ruczku. Kukaj, Ashley, kukaj tu pali, ukaż ahoj. Pali baba, ukaż ahoj. A nie wiem, czy to można się spytać. To byście stali, to i badniaki puszczaki stali z vrchu, nie? Naši tam nie chodia. Nie. Naši sa boja. Hej, nie? Ešte maličký je. Tu stady się spuścisz, hej? Úloha je to veľká. Hej, nie? No podmy. Ashley. Idziemy nazad, nie na śmikalku. No idź hore. Tu, Ashley, hore, nazad. Idź hore. Stuknij tu. No będziemy śmikać się na śmikalku, nie nazad. Hombikalka tam hore. Kukaj. No poz mama, co to hore. O, a czekaj mamu. I Saszku zabieramy, hej. Czekaj, nie chodź sama.
Czekaj, idę sama, spadnie, czekaj, mam. Damy dwoje. Tak, wielkie, nie? Pues raz, dwa, trzy. Czekaj.